ខ្ញុំអញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជំនួយជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកការហើយជាកិច្ចបន្តនេះគឺចាត់កលាមជីលោកស្រីលោកដូចភារី ឡើងអាននៅកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយសាក់សីញៀបហូដែលឯកសារមានលេខឌី22/10ឯកសារជាភាសាខ្មែរ EON00162681 ដល់00162692 ការិយាល័យសហជ្រក្រមស៊ើបអង្កេតសំណុំរឿងព្រំតាន់លេខ 001 ចុះថ្ងៃទី 18 ខែកក្កដាឆ្នាំ 2007 លេខស៊ើបសួរលេខ 001 ចុះថ្ងៃទី 18 ខែកក្កដាឆ្នាំ 2007 ឆ្នាំ 2007 ខែតុលាថ្ងៃទី 19 នៅវេលាម៉ោង 9 និង 10 នាទីព្រឹកនៅអង្គជំនុំជំនះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជា Jung Ngun Im Asokat Ngơ O Christian Bodison Asokat CB Chi Nea Sip Ong Kết Nói Ong Chum Nung Chum Rèh Vy Sa Mánh Đại Trời Ban Chắt Đói Đi Ca Chắt Ôi Sip Su Chum Nua Rồi Bó Sa Hạ Chai Krom Sip Ong Kết Cho Thang Ngay Thị Pram Khai Tô La Chnam Pi Pom Pram Pi Ban Khơn Chbap Sri Bika Bong Kết Ong Chum Nung Chum Rèh Vy Sa Mánh Cho Thang Ngay Thị Mà Phay Pram Pi Khai Tô La ឆ្នាំ 2004 បានឃើញវិធាន 24 28 និង 60 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំនុំជំនះវិសាមញ្ញដោយមានវត្តមានរបស់លោកតាន់ហៀងដាវ៉ាន់ជាអ្នកបកប្រែភាសារបស់អង្គជំនុំជំនះវិសាមញ្ញដែលបានស្បត់រួចហើយបានកត់ត្រាយកចម្លើយពីឈ្មោះញេបហូ ជាសាកសីដែលបានផ្ដល់ព័ត៌មានស្ដីពីអត្តសញ្ញាណដោយខាងក្រោមឈ្មោះញេបហូឈ្មោះបដិវត្តញេបសុវណ្ណកើតឆ្នាំ1953ជននេះបានប្រកាសថាខ្លួនចេះអានសរសេរនិងយល់ភាសាខ្មែរជននេះបានប្រកាសថាខ្លួនមិនចេះអាន នឹងសរសេរភាសាដតីហេតុដូច្នេះច្បាប់ដើមនៃកំណត់ហេតុនេះត្រូវបានសរសេរជាភាសាខ្មែរយើងបានជូនព័ត៌មានរួចហើយដល់ជននេះថាការស្ដាប់យកចម្លើយនេះនឹងត្រូវថតយកសម្លេងនិងរូបភាពជននេះបានប្រាប់យើងពីទំនាក់ទំនងរបស់គេជាមួយនឹងជនត្រូវចោតនិងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យថាមិនតាក់ទងជននេះបានស្បត់ ស្របតាមបញ្ញត្តិនៃវិធាន 24នៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំនុំជំនះវិសាមញ្ញយើងបានប្រាប់ជននេះអំពីសិទ្ធិមិនធ្វើសក្ខីកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងស្របតាមបញ្ញត្តិនៃវិធាន 28នៃវិធានផ្ទៃក្នុងនៃអង្គជំនុំជំនះវិសាមញ្ញសួរឆ្លើយងើអជាអសកម្មរបស់ឈ្មោះងួនអ៊ីម ខ្ញុំចង់ឲ្យលោករៀបរាប់ពីប្រវត្តិរបស់លោកដោយសង្ខេបបន្តិចនៅមុនឆ្នាំ 1970 ញើហោជាអសកម្មរបស់ញ៉ែមហោមុនឆ្នាំ 1970 ខ្ញុំរៀននៅសាលាសំប៉ានក្រមហើយរៀនបានថ្នាក់ទី 8 ដោយឃើញឪពុកម្ដាយត្រដាបត្រដួសក៏ឈប់រៀន ខ្ញុំជួយធ្វើការឪពុកម្ដាយរហូតដល់ឆ្នាំ 1970 ងើអហើយក្រោយពីរដ្ឋប្រហារមកតើលោកធ្វើអ្វីទៀត ញើហកាន់នឹងចូលរួមជាសហការរួមគ្នាជាក្រុមធ្វើចំការ ងើអក្រោយមកទៀតលោកធ្វើអ្វីដែរ ញើហក្រោយមកទៀតធ្វើរហូតដល់ឆ្នាំ 74 និងឆ្នាំ 75
គេបង្ខំឲ្យខ្ញុំធ្វើបដិវត្តពលពតហើយពួកគេឆ្លប់ឃុំដេញព័ទ្ធខ្ញុំខ្ញុំរត់គេចមកត្រើយខាងកើតបន្តទៀតគេចាប់ខ្ញុំបានគេដាក់គុកខ្ញុំនៅព្រៃតូចងើអគេដាក់គុកលោកប៉ុន្មានឆ្នាំញើហគេដាក់គុកខ្ញុំ5ខែរួចហើយបានបដូរខ្ញុំរួចហើយបានប្អូនខ្ញុំដែលជាកងទ័ពរបស់តាណាតមករំដោះខ្ញុំចេញពីគុកហើយមកខ្ញុំនាំទៅភូមិព្រៃស្វាយកណ្ដាស្ទឹងងើអប្អូនរបស់លោកចូលធ្វើទ័ពមុនលោកញើហបាទ CB ជាឈ្មោះអសកាត់របស់ Christian Buddhism ប្អូនលោកឈ្មោះអ្វីញើហឈ្មោះញេប៉េនងើអបន្ទាប់ពីចូលមកនៅជាមួយញេប៉េងតើលោកនៅអង្គភាពអ្វីញើហមុនដំបូងខ្ញុំនៅខាងសេដ្ឋកិច្ចវរៈសនាតូចលេខ112វរៈសនាធំ73កងពល12ងើអសុំលោកបន្តទៀតញើហខ្ញុំធ្វើការពីចំនួនពលពតនៅអង្គភាព112ខាងសេដ្ឋកិច្ចងើអលោកបានផ្លាស់ប្ដូរអង្គភាពទៅណាផ្សេងទេញើហអត់មានទេនៅតែអង្គភាពសេដ្ឋកិច្ច112ងើអរហូតដល់ឆ្នាំទើបលោកមកបម្រើការងារនៅស21ញើហដល់ឆ្នាំ1977ខែ3វូនជាអ្នកនាំខ្ញុំមកធ្វើការនៅស21នេះ CB តើវូននឹងជាអ្នកណាញើហគាត់ជាប្រធានកង5ខាងសេដ្ឋកិច្ចងើអវូនគាត់ជាកង5ខាងសេដ្ឋកិច្ចនៅកន្លែងណាញើហវូនគាត់ជាប្រធានកង5ខាងសេដ្ឋកិច្ចនៅវរៈសនាតូច112ងើអពេលគេហៅលោកមកស21តើគេប្រាប់លោកថាគេនាំមកកន្លែងនឹងដែរឬទេញើហវូននឹងមុននាំខ្ញុំមកខ្ញុំសួរវូនថាមិត្តឯងនាំខ្ញុំទៅណាវូននឹងក៏និយាយថាមិត្តឯងចង់ដឹងម្លេះពេលទៅដល់គង់តែដឹងទេហើយវូននឹងក៏ដប់កង់ខ្ញុំមកខ្ញុំចេះតែសួរគាត់តាមផ្លូវថាចិត្តដល់ហើយឬនៅវូនថាចិត្តដល់ហើយដល់ពេលនេះវូននឹងនាំខ្ញុំមកស21នឹងហើយពួកអ្នកយាមក៏ស្ដោះទឹកមាត់ថាពួកមិត្តឯងមកគឺជាប់គុកទៀតហើយ CB អ្នកណាជាអ្នកនិយាយញើហអ្នកយាមការពារនៅស21ងើអតើលោកស្គាល់គ្នាទើបអ្នកយាមនឹងនិយាយដូច្នេះញើហអត់ដែលស្គាល់ទេ CB អញ្ចឹងលោកចាំវល់នៅខាងក្រៅញើហខ្ញុំចាំនៅខាងក្រៅងើអលោកបន្តទៅទៀតញើហក្រោយមកវូនចេញមកហើយថាមិត្តឯងចូលទៅក្នុងទៅព្រោះខ្ញុំនិយាយជាមួយហើរួចហើយហើយខ្ញុំក៏ចូលទៅក្នុងទៅងើអពេលដំបូងគេប្រគល់ភារកិច្ចឲ្យលោកធ្វើអ្វីញើហខ្ញុំនៅខាងយាមការពារអ្នកទោសងើអយាមនឹងខាងក្នុងឬខាងក្រៅញើហយាមខាងក្នុងអាគារខាងលើងើអអ្នកយាមខាងក្នុងតើគេបែងចែកជាប៉ុន្មានក្រុមញើហបែងចែកជា10ក្រុមងើអហើយក្រុមរបស់លោកទទួលយាមអាគារមួយណាញើហខ្ញុំគេឲ្យដូរគ្នា
pram krom yim pi mong pramoy da mong dap muoy hai ban pram krom tiet yim ban to tiet tol pe lengiet cb ta krom robos lok to tu bentuk yim nei kanlai na mon men teak tou nang pe veli yim mong pranman te nye ho akia khang chueng mok khang sdam dai akia c Ngơ ổ Krom ni mùi Kê oi tô tua khó trở Tam a kia ni mùi Nhớ hổ Kê chai đôi chìa Đọp krom Pram krom dìa mùi bế Hai pram krom tiết Đô mùi bế Tử cứ đô khnê ra hột Ngơ ổ Lúc bánh chạy Pi kịch ca rồi bỏ nẹ dìm Ta thua vầy khá Nhớ hò Nẹ dìm nâng Cứ thay ra xa nẹ tốt Ca pia Hai nâng rết bài Nâng ách dược tờ liền Ngơ ổ Ta sứt rồi bỏ nẹ dìm Trong buôn nẹ tốt Ta kê nai nuom giam ở đây khá Nhớ hò Nạ lơ Nai nuom ọt ai mọt thống Mọt tội đã nẹ tổ Hai có ọt ai vì nẹ tổ đại Hai thân nạ lơ nai nòm thả Pê đòn máu mật anh cho tơ rây bọc bó Hai nâng bài dược mọi ai nẹ tổ hồn Sĩ bì Phở sân ba nẹ tổ Trong tranh tự bọt trướng Ta nẹ nà Chỉ nẹ tổ tu bần tục lơ cảnh cá ní Nhớ hò Kê ọt ai tổ tù tê Đội dương diêm à kia choan tìm mùi nâng Kê miên bỏ đạp kê Mùi tốc ai nẹ tốt Bọt chương nâu nâng tài mạo đòn Ngơ ổ Xông lúc bánh chế áo chú ba Bi ca nẹ tốt Thời ca bọt chương Bọt đáy Ta lúc ai ở vấy đam bây bọt chương bọt đáy Nhớ hổ À kê Krop nâng Kê tốc xâm rạp ai nẹ tốt Bọt đầy, bọt chương bọt đầy Ngơ ổ Chốc chung phuốc nẹ tu Đại chọc khó Ta kê bọt chương dạng đôi mặt đấy Xông lúc bánh chạy Nhớ hổ Nẹ tu kê bọt chương Cứ Nơi khó nông nắng Kê ớt miên đã khó tê Kê dốc kê crop Ôi nẹ tu bọt chương thổng Hơi nẹ tu bọt chương hói Có dương, nẹ dìm bắt ác kê krop nâng, dùa chênh màu khai vinh. Sĩ bì, lúc miên bỏ sát thả, nẹ tô, ọt miên đạc nọ tỉ. Ta nẹ tô, miên sứt đã đòi xế rấy. Nhớ hò, cần lãnh nhóm dìm, cần lãnh choan lờ nâng, nẹ tô, ọt miên đạc nọ đại tỉ. Ngơ ổ, Lúc chìm nơi tay cần lại choan khả lờ nâng mùi tế Nhớ hò Nhưng cho chìm tay choan lờ nâng Rò hột mộc A à cần lại choan tọa đấy Nâng ti pi a à nâng Kếp xây tiệt Ngơ ổ Nơi choan khả lờ nâng Ta nẹ tô Chìm bằng tục thống Rư cọ bằng tục tẩu Nhớ hò Khang lơ chia bằng tục thổng Ngơ ổ Ta nẹ tô tiếng ổ nâng ọt miên đạc nọ ở vây tiếng ổ Nhớ hò ọt miên tể Miên tài choan toàn đầy Nâng ti mùi A à khang lơ nâng Khi xua chùm lòi hai ọt hai tiếp kê đạc Tây khang lơ Nhâm xốp bằng chẹ Choan toàn đầy ti mùi Rút choan tỷ pí hai khí nhóm nơi choan tỷ bảy. Sĩ bì Đôi chân nè tô Đai mần toàn bàn xua chùm lói Kế đạn nơi choan toàn đấy Nhớ hò Đạn nơi choan tỷ mùi Bần toàn bì toàn đầy Ngơ ổ Xôm lúc bần chạy Ta bần túc nè tô
đại lục diêm nắng miên pro miên sậy côn khmer ấy trầm rock nia rư già mách nhớ họ bận túc cần lai khiêm diêm nắng mũi bận túc sầm rập manu sậy nâng côn khmer nâng bận túc xây tiết sầm rập manu pro cần lai nâng sầm rập nẹt tô su rồi hỏi cần lai akino miên bay bận túc thầm thầm ngơ ỏ sông lúc bằng chạy vì bằng tốc đại miên sấy nâng còn khmer ta khmer miên tràn tế nhớ họ bằng tốc đại miên mái hai nâng còn miên pro hai chia bằng pi nẹ hai cái pi nâng miên nề ri khla hai nâng manu cha khla tới ngơ ỏ ta lúc bạn đăng tế cõi mộc mà đai nâng côn khmer nâng kê dọc tới ná nhớ họ mà đai nâng côn khmer cõi mộc crom hôi mộc dọc tai mọc rằm pơ nâng kê dọc lan mộc dọc hỏi kê mần mến mộc dọc tiếng ọc tì kê dọc tam bẩn túc xem xe tiền ngơ ỏ mong rằm pơ dúc rưu prắc nhớ họ mong trầm phi dục crom hôi mực dược ngơ ỏ tam luộc đằng dược tới khả nào vĩnh nhớ họ rương bắp kế kê thả hôi mực dược kê lang mọc luôn ảnh crom kê nâng dương mình ai xua kê bàn tê tai cà na dương su kế tha dương mang bạ để vọt hỏi ngơ ỏ pê đại crom hôi mộc dọc nè tô nắng ta kê miên tẹt tông chú mui nè diêm giam ở đây khá nhớ hỏ hôi trồ mộc đại nhôm mơ pi lơ ạ kia mộc kê tràn tai tẹt tông chú mui hở hỏi thi chi nẹ căn ba bằng chỉ bọn tốt bị đụng mộc miên tại hầu tỉ ngơ ỏ cho lúc chi nạ diềm cài sao bọn tốt ở với nơi lơ lúc tiếng ỏ nhớ họ đôi khi nhóm nạ diềm nắng nhóm miên khi nịa bày nẹ nơi choan lơ nắng sao ca na tơ rệch bọc bó khi nhóm ỏi bộ nạ diềm pi nạ tiết chỉ nẹ cằn hỏi đôi khỉa ngơ ỏ đôi chân này sứt lộp tẹt tông chung môi crom nẹ diềm nẹ tô tơi cài nắng lộp miên sứt trâm tay chạ sao ỏi tế nhớ hỏ ban trâm tay chạ sao ỏi kể tế ngơ ỏ nông tu nè ti chỉ nẹ diềm nẹ tô ta lúc sáng kê khơi xạ phiếp nhạc tô giam đầy khá nhớ họ đại khá nhóm diêm nhạc tô nơi tròn lờ nắng khứ xạ phiếp nhạc tô trốt trôm mộc bì ca thơ tì rần cắm vì đọm hai khá nhóm khơi nắng nhạc tô môi nụ hai thả bọn chui liếp khá nóng ai khá nhóm bọn tích chứ nà hai khi nhóm có hai bếp mộc liên rộng bố ai tử. Ngơ ỏ miên cả đời này ở vây xe tiết tế đại lục bàn khớn. Nhớ họ đại khi nhóm thlop diêm nơi nắng đôi mình miên ở vây trả tế khớn thả kê xua chọp trầm lại ở hai kê túc nơi cần lại nắng. Bọn tài nẹ tô sông sàng trần hỏi đá mộc bị ca thơ tì rôn cảm khẳng ngơ ỏ lúc xong qua khơi giang ná tha nẹ tô trơ tự tù rông tì rôn cảm khẳng khá nhớ ỏ nẹ tô nâng kê dốc lang tự lử kê su châm lòi chọp hỏi nẹ tô ọt đai prap nhóm tì miên nẹ tô khá prap nhóm thả bọn ơi kê vi nhóm khlang đòi hỏi ta nhóm có mình hiên thả vầy đại rùa khlai bê
kia dốc nè tốt nâng tớ xua mà nó tiết tớ khai kê thư đạc nhầm. Si bì lốt bằng chạy thả nơi chôn kháng lớ miết bằng tốt đạc côn khmênh nâng mà nụ sầy tớ lốt thọc hơn kê xâm lạp côn khmênh khăn bằng tốt nâng đài rử tế. Nhớ hò ní bà khăn nhầm này giấy đài khăn nhầm thọc giếm cứ khmiền. Cáo ná, bà sân chì bụ hồi thơ đồ chân nè. Vì trời bà tự cầm, đón nẹ tô nơi khăn ngốc nàng hỏi. Ngơ ổ, xôm lúc mình chạy thêm tiệt. Ta nẹ tô còn lại lúc dìm nắng. Miên đa sẽ dùm ở với đại tế. Nhớ hò, nẹ tô nắng miên thương ngô đại, mần mên ọt tế. Vân tài, bê lưu sô thương ngô nâng khi nhóm tới hai bẹt vô khi nhóm khai nhẹ tô xâm lập nơi nâng kê cháu khi nhóm thạc mạng. Ngơ ổ tao lộp miên đai chú bà tê nhẹ tô xâm lập nơi bê nâng tế. Nhớ hổ khi nhóm ban chú bà đáy nhẹ xua mọc dốc nhẹ tô bì à kia tròn lớ bê nhẹ xua pro lên đây nẹ tô. Nẹ tô nụ lốt bì lưỡi à kì xâm lập à nâng khuyên khuyên tòa bà này. Si bì ta lốt chi nẹ nôm nẹ tô trên bì cần lại khủng khẳng tơ xua chùm láo rư gò miên krom kịp xến. Nhớ hò khuyên kron tay chi nẹ chạc xào hai nẹ xua nụ kê skol múc kê dốc nẹ tô nụ tơ tài mà đòn. Hai bê tơ nụ kron tay nẹ xua kê bà lên nai bằng tích co nẹ tô nụ lột bì lửa kìa. Si bì đôi chân nè nẹ xua chùm láo mộc dốc nẹ tô đài tỏa tà lột ai ao chmu nẹ đài xua chùm láo tàng nụ đài mộc dốc nẹ tô bàn tế. Nhớ hò khiêm mần ai chăm chmu tế bước nhóm mình hiên xua kể tể. Hỏi nẹ đài mọc nu khư xuất tài phụ kháng đuôi tiếng ọ. Si bì tẹ tâu nâng đuôi ta lúc thọc khách đuôi mọc mơ cần lại không kháng nhược nhọc tế. Nhớ hò khiêm dìm nâng đuôi nâng mọc nhược tài mọc chụp tài hầu tể ọt ban mọc tam ở kia tể. Si bì lúc miếng bảo sát thả, đốt mộc bình nực cúc, mộc chụp trâm tại hồ tể. Hai hồ, chia bảo thiên rồi bỏ lộp. Bà tam dụ bỏ rồi bỏ lộp, ta đốt chi nền ná. Nhớ hồ, nhóm nơi so mà phầy muối, cứ miên tại đốt, hai nâng hồ tể. Cứ đốt nâng bảo thiên thông, hai hồ nâng ả nụ. Hai nâng xa ma chức cứ hôi, nơi bảy sò. Hồi cứ khmau hai nâng khu buộc. Sĩ bì lục miên bảo sát thả lục sọt đụch hờ nâng hồi krai bì nì tiết ta lục miên sọt nè nạp xe tiết tế. Đô chìa bảo thiên nạ dìm nơi kháng krai. Nhớ hò đai nơi khu nông so mập hơi mùi nâng nhóm mần sơ chăm chmua ọ tê. Bốn tái nhóm sơ chmua khá đa nơi kháng khăn đô chìa bầu nơi con rời so mập hơi mùi thay protein con rời so mập hơi mùi phô protein con rời so mập hơi mùi hai protein con há miền sren ảnh hai nâng sri hai bà thiên con ha bây nẹ tiết khi nhóm plek ở hai bà thiên con ha tàng ọ miên bà mùi nẹ đa nơi kháng kháu miên hối mán sâm nâng kháng chắp chong trên chỗ nơi lơ krom nâng tàng ọ krom nu nơi cần lại lưu tật xoay mộc hạ lệnh hai nẹ xua khi nhóm mần sợi score. Ngơ ổ
Knong chum nam chmu, tiang nung. Lurk lane tai hoi, kai pi nung, no road dai te. Nyo ho. Net dai mi chmu tiang ah nung, sot tai chmu kmout tiang ah. Lurk lane tai hoi. CB. Ta lok mien bong own. No tuka, no som of pay mui dai te. Nyo ho. No knong cook som of pay mui. Khnyom mien ba'on pro neu thvo ka neu knong kok nung dai chmuh peing cb peing thvo vai dai nyo ho pel hui chap oh teu teup ba'on khnyom lang prathean kong roy neu chmuoy thi ngo o neu ruh te peing nyo ho slap hoy peing slap neu bo pai lun No chimuid dodge. Mean came of prapta, slap hoy, pay twos and cream, crouch nam chips up from boon. No aw, slap chnam na, nyo haw, knum mud ban jam te. CB, ta look scorch mu chan te, nyo haw, chan knum pro hat pro hal die, ba net sour, tub scorch chan time wrong. Ngơ ỏ Lúc thư ca nơi tí nu Thuộc cho bà chùm Rư riêng sốt nơi dụ bái bị đổi tế Nhơ hỏ Ca khnhum nơi xò mập hầy mùi Cứ thuộc tờ riêng Tơ đòi xa kê plác viên dìm Đốt hai nẹ dìm nâng tờ Tơ xà lá Kê tớp thư hỏi Nơi chất vẹn đổi Hai đốt nai nôm bì rương thả Net yim, two much young, yim, I chop. Net na oi net to her road, net no, could slap. Hide dood ni yata. I chew chet, lip pat the wad. Come to fetch for her, ring yim gangnam. Dood ni yay pong, chung all die pong. Ni yay churn, tack yum man ban jam. No awe. Lúc bán trên sốt bần màn đoàn đá Nhớ họ Nhóm nơi khăn nông xô mập hầy muối Bán bà chùm tại mặt đoàn Tư bà chùm nơi xà lạc bài phát đẹp đụng Ngơ ỏ Miên thlọp cho rùm bà chùm Chìm muối nẹp xênh Kra bị đổi tế Nhớ họ Nhóm nơi xô mập hầy muối Mình đá tế rương nẹ thông Miên tai bộ hồi Nâng thi tập đằng bản Hai bộ con rối Con hà Tai slap tập đằng bản Ngơ ỏ Xôm lúc bằng chạy bằng tịch Trong bộ chú mua kháng lử Đại lúc miên bỏ xa Lúc thả Nẹ tên ỏ nâng Khi chắp ỏ hỏi Ta lúc miên đại bản Diêm nẹ Tên ọt nụ tế Nhớ họ Bụi đài hôi chập Kê mần đài dọc mọc đạn Nơi ạ kia trường kháng trường tế Kê dọc tự đạn ạ kia kháng thập bồng Chắp tăng pi bà thiên krom Dụ vệ chốn So mọc hầy muối Kê mần đài đạn nơi kháng trường tế Kê đạn nơi ạ kia kháng thập bồng tên ọt Ngơ ọ Ta nẹ nà chỉ nẹ cục rộng nơi ở kia kháng thập bốn. Nhớ họ, nhóm mình score chung mua kỳ tỷ. Phụ nẹ dìm tặng ọ, rụp nhóm có đói. Tại dìm ở kia ná, cứ đăng tay ở kia mua nặng tỷ. À nâng chú bắp rồi bỏ đụch. Ngơ ọ, ta ca cục rộng kháng nông nắng. Nẹ dìm đôi khí nế, có mình ai tệ tôn khí nế bàn đáy. Nhớ họ Nẹ dìm tặng ọ Cứ đôi ọt ai tẹt tông khả nế tế Phụ nẹ dìm Đại nơi xe xó Cứ xài Khang tà nát tặng ọ Đôi chân này Kê cầm rật ọt ai tẹt tông tế Kà nà tẹt tông khả nế Cứ nẹ nụ khó mẳng Tam đoàn đấng Cứ dốc đặt cuộc hời Sì bì Nẹ đại thua ca nơi xó mập hơi mùi nắng Miên ca dược tư xâm lập chẳng, ta ca xâm lập nụ, đòi xa môn hẹt ở vầy.
Tại sao ta nơi khang ta nát rư giang nà? Nhớ họ, nơi khăn xoa mà phây muối, nẹ nơi khang con rồi nắng, chiếc xe ta nát nâng tiếng ọ. Hỏi đốt dơ cầm lăng rồi bọc luôn mộc bằng thèm. Đốt này, đốt hàm, mình ai tệ tôn chú muối, xe ta nát tì. Ngơ ọ, xôm lúc mình chiếc bằng thèm, ta ca chắp chong ta ca chắp con rồi nơi so mà phơi mùi cái đấy lúc xong qua khơi ta kia chắp rồi biếp giảm ở đây nhớ họ nhóm mình bán đằng tha chắp mình chắp tê nhóm con ta diêm nơi lửa nâng cho mơ ta ao ta nhẹ con rồi bà thiên krom ấy ta kia hai tơ cần lại hồi từ lưu tật ấy cứ chạp hỏi bên mà quýnh ta hôm cổ mà mục ấy cứ đăng ta chọp hỏi si bì ta hôi mùi ná nhớ họ dư hôi hay hâm hôi ngơ ỏ ta nẹ ná chỉ nẹ bằng chìa ai tư chỉ mùi hối nhớ họ nẹ na đai xâm rãi nhóm mình đang tỉ xí bì nông chùm nam nẹ tốt tiếng ọ nơi xô mà phầy mùi ta lúc thọp khơi nẹ tốt bò rô tế tế nhớ họ cần lại nhóm ắt miền ba sân cần lại kế nhóm song sai thảm miền rù kê nơi ạ kịp xỉn ngơ ọ tiện tông khẳng ca ao bài nẹ tốt ta không mùi thứ ngày ai nẹ tốt phần màn phế hỏi không mùi phế miên đọc bọp ở bài khắc nhớ họ còn lại đây nhóm dìm nắng cứ bây ẩm rệt đặc nông chán còn thôn thông thông hỏi xâm lo ta mùi ẩm rệt tỉ hỏi bài nhóm dốc còn thôn bài đã tạm một tục mùi mùi tục ai nợ tu đua dốc đòi khuôn ảnh rồi hỏi nơi xóa nhóm tục nơi cài bằng tục và miên ca khoác hạt tự nhóm thêm tạm cỏi khăn ông mùi tháng ấy nhóm riêng trong bài ai nợ tu ta phì phê tỉ phê tháng ngày tráng nâng phê là nghiệt si bì xâm rắp nẹ tố phần màn nẹ nhớ họ cần lại khi chúng dìm miên nẹ tố phần hai bát sập nẹ sĩ bì tiện tông nâng cá bay chạy mà hồ ta nẹ tố miên chan riêng luôn rư đặng chan thông rúm nhớ họ chan bay xâm rắp nẹ tố miên khrục khỉa ta khi nhóm riêng trong xâm ló ta bay chan tê xâm rạp khí nha mà phây nè sĩ bì ta lúc cất tha cực quan đại tế nhớ họ khắc có mình cực đại ba đi dây bị bái có viết khắc ta khắc mình tràn tê ta ba xâm ló viết khắc tràn sĩ bì đi dây ruộm ca hộp chọc nu mình cực quan tế xâm rạp nhẹ tốt nhớ họ khi nhóm tha cực khắc mình cực khắc pru rô bò kê tai phần nâng ngơ ỏ trong pu nẹ tốt xanh tiệt krai pi cần lại lộ ta rô bò đôi khi nhẹ đá nhớ họ miên rô bò đôi khi nhẹ tu tử pru trong phơi kê đua bò bò ở dưỡng đôi khi nhẹ à, ca sắp châm loài xạ xấy, nơi máu đọc muối, nâng ha sắp nửa tìm rắc, ngay khai cho năm đỏ đài. Chắp đàm, ca sắp châm loài xạ xấy, nơi máu muối, nâng mập hơi nửa tí, ngay trăng, ngay khai cho năm đỏ đài. Ngơ ỏ, cho châm pua, rồi bóp hậu chốc, rồi bóp dư tịch chôn so mập hơi mùi vấn, giang mạch đá. Nhớ hỏ, rồi bóp hộp chọc, rồi bóp dư tịch chôn so mà phây muối. Kháng xê tư cách, kê riêng chom áo,
Knong mui tok min khnie dop nea. Ngơ o. Knong mui thngai pon man pe. Hai krup kruan dai ri te. Nyơ ho. Knong robop hop chok. Khang kong kam pie. Chuon ka ko khwa. Chuon ka ko krup teu. Pru. Sthat ne le. Khang kong se te kach so ma pay mui robop ke. Ngơ o. Pi tha krup kruan. Ta ban pon man pe. Nhớ họ, không rõ bọc hộp chọc nắng, cứ bê bê đôi khí nỉa, ngay trăng, hai nâng bê lửng nghịch. Ngơ ổ, ta lốp hộp chọc rõ biếp mách. Lốp ai thêm thôi, bạn đòi khuôn ấy. Nhớ họ, miên ta mùi chức năng tê. Ngơ ổ, hai mà hộp miên phần màn mộc đá. Nhớ họ, miên mùi mục chuôn ca miên pi mục đài. Ngơ ổ. Bà priếp thiếp chư mùi nâng rỡ bóp nẹ tô. Ta lúc bằng chạy bật mảnh. Ta miên phiếp khóc nê giang đôi mặt đạch đái. Nhớ ổ. Rỡ bóp nẹ tô. Hai nâng con ca pí. Rõn tay khóc nê bằng tách tê. Rỡ bóp nẹ ca pí chuôn ca. Mai mình chạy ếch. Tại ban xâm lo mùi múc tờ hộp bàn cháy. Ngơ ổ. Lúc thá nẹ tố phị trơn sơm. Đại xa hộp chốc mình cực cọn. Nhớ hổ. Nẹ tố hộp mình sơ cực cọn phóng. Hai kê thua tư rôn cảm phóng. Đôi chứ nè nẹ tố sơm. Ngơ ổ. Tại nẹ thua ca nơi xo mà phây muối, mình sẽ cơm đôi nẹ tổ tể. Nhớ hổ, nẹ nơi xo mà phây muối, mình sẽ cơm. Mộc bì, mình miên nẹ nà thua tiêu đồn cầm. Ngơ ổ, đôi chứ nè, ca cót xung co rồi bỏ lộp. Nẹ tổ trời ta từ tùa rơn tiêu đồn cầm, rư giang mách. Nhớ hổ, nhóm xong kết mơ tớ cứ thả tiêu rôn nạc cam lời nẹ tốt nâng cứ thả mùi rồi phị rồi. Ngơ ổ lúc ách bình chết bị ca thơ tiêu rôn nạc cam lời nẹ tốt thả tăng miên ở vầy khá. Nhớ ổ rương kê thơ tiêu rôn nạc cam nhóm bình bản đẳng rút nhóm nơi chẳng ai bị khí nỉa tại con thả nhóm diêm nơi khu nông cục nâng cứ thả bê nẹ tô trò lọp mọc vĩnh, cư miên xa nam rùm bọt. Ngơ ổ, ta ca rút nơ, rỡ bó nẹ tô, tam lục xong kết khớn. Ta nẹ tô, miên xong liếp bẹn, krup krup, kron đài tế. Nhớ hổ, nẹ tô, đài khiêm diếm, cư chun ca krup kron, chun ca co mần krup kron đài. Ngơ ổ, lúc xong qua khơi nhàng ná, chăm buôn hẹn tô, đai mần miên xong liệp ẩm bẹ cực rõn. Nhớ hổ, nẹ tô, đai khoa xong liệp ẩm bẹ mần cực rõn. Đói xa tài ca thơ tư nợ căm, vi tơ rồi chết, ai có miên, hai nẹ tô, có miên ai xong rạp đầu đài. Ngơ ổ, xa rốc màu bình, khơi tha nẹ tô khla. Có ớt miên ai bẹt đài. Nhớ hổ, bạp. Nhóm xong kết, nơi khốn dìm nâng, cứ khắc, đại kê thưa tư đồn cảm khăn, rồi hốt đó rồi dễ ai. Khắc, rồi dễ ai khăn, có đó ai nâng trao của miền. Ngơ ổ, lúc đại khơi miên bẹt tới phía ba nẹ tục tòa, nơi nâng cần lại lúc đại rử tế. Nhớ họ, miên bẹt bì nẹ, tớp chìa bá, nơi khốn nông cốc cần lại khốn dìm nụ. Ngơ ổ, ông bì ca thơ à nà mây rô bó nẹ tổ. Bì ca ngu tắc xâm át khốn nẹ tổ. Ta giang đôi mà đạch đá. Nhớ họ, đại khốn nông dìm nẹ tổ nụ. Kê miên mô tơ, kê kraum, hai nâng tùy dô. Khi to từ lửa xâm rạp ngút tắc ai nẹ tổ. Khi miên sạp bú, miên ấy kê trầm trời.
Ngơ ỏ. Sôm lúc bên chết, ai bàn chút bác, vì ca ngu tắc nẻ tô bằng tỉnh. Nhớ hỏ. Khiêm ai nẻ tô, nơi khăn hông bằng tục nắng. Ngu tắc nẹ mà đó, mẹ mà đó. Hói miên sạp bu mùi thẳng. Bên ngu ruối, hói. Tiếp khiêm. Dược tự ai nẻ tô, bằng tục xe ngu tiệt. Ngơ ỏ. Lúc bánh từ vô ngu tắc ai nẻ tô. Rứt nẹ tốt ngũ đầy khuôn ánh. Nhớ hò. Khnhâm rừng. Ai kê ngút mà nẹ mà đòn mà nẹ mà đòn. Bên ngút hỏi tiêu khnhâm đọ. Tư vô tới bần tốt xanh tiệt. Ngơ ỏ. Đôi chân này chỉ cần lại đi phóng. Hai chỉ cần lại ngũ tập phóng. Nhớ hò. Cần lại ngũ tập phóng để nâng phóng. Bên ngũ tập hỏi. Chút ai ngút rồi hai xâm rạ nơi nâng đại tử. Ngơ ỏ. Ngút tắc ai nệ tố bần mát đó không mùi sạp ở đá. Nhơ hỏ. Nệ tố đại ngút tắc cứ mùi thang ngay phí đòn, thang ngay tròn nâng nghịch. Ngơ ỏ. Chốt nệ tố xanh tiết, krai phí ả kia rồi bỏ lộp. Ta nệ tố nu ngút tắc đôi mạch đá. Đôi khi nệ đại tế. Nhớ hỏ, a kia xe tiết cứ ngút tắc đôi khi tu tử. Rút bạp kế không mùi thường ngày cứ ai ngút tắc ai nạ tô bi đoan tu tử cực còn lại. Ngơ ỏ, ta bên á lột chân bì xò mập hầy muối. Nhớ hỏ, nhâm chân bì xò mập hầy muối, bệt bài phân bình, rút tơ chư mùi khi nha tàng ọ. Rút tam khỏi cục, rút hơi. Một chút chung khía, nơi bầy sỏ, hai bàn rốt tiếng ọc khía, tay ôm lén cầm phùng sử. Ngơ ỏ, xôm lúc bên chạy, bê đại rụt chỉnh, nẹ tốt đại lô ca phí, ta kê chặt ca giang đôi mặt đạch đá. Nhớ hỏ, nẹ tốt đại khuyên ca phí nụ, cứ bộ khuy kê đặc chân tiếng lan tiếng lan. Mỗi con há, khía kia nụ, khía mặt đắng kia đắc dốc tờ nà tể. Ngơ ỏ, đắc nông ra dẹp bê bồn màn thang ngay tướp ỏ nẹ tố. Nhớ hò, phá hai chữ đập thang ngay tướp ỏ nẹ tố. Ngơ ỏ, đôi chân này, bê đài con ca bê rột chánh, cứ nẹ tố, ỏ bì xô mà phây mùi hói. Nhớ hò, ỏ hói. Tiếp con cà phía rốt chánh, phía cốc tam còn lại nằm bài. Sĩ bỉ, ta lúc rốt chư mùi phá ôn lúc tế. Nhớ hò, ọt tế. Nhông, con cà phía rốt chư mùi khỉa. Ất ban rốt chư mùi phá ôn tế. Ngơ ỏ, phê rốt chánh lúc miên tài bàn chuốc chư mùi đột tế. Nhớ hò, ọt. Cả rốt chân nó cứ miên khí trần nà. Hai ớt đai rốt chư mùi đực tỉ. Rốt tay khang con cà phía tiếng ọ. Cứ rốt mộc bảy sò. Ngơ ỏ. Miên rút nẹ tố. Cứ slap nơi tu slay tại mặt đòn. Night of the Khmer Rú. Tùm poa mà rối buồn. Ta lốt miên đăng tế. Pi rương nẹ tố. Slap nơi tu slay. Nhớ hò, anh nắng, bộ nẹ con cà phía diêm nơi ạ kì kháng thật bồn, ạ kì ế, xâm lập nẹ tô, nơi môn bê rột chỉnh tử. Ngơ ỏ, tai mần mèn chi ạ kìa rộ bò lột diêm tế, mần mèn tế. Ngơ ỏ, khăn ông rụp ni, miên nẹ tô banh xâm lập khuôn ảnh. Night of the Khmer Rú, tùm poa mà rồi bì. Đòi lùi cầm phương banh xâm lạp khuôn ảnh. Nhớ hò, cần lại nu, cứ chưa cần lại hờ. Suốt thi, có sủa đại. Sì bì, ta lúc đang tha hò nơi ai nà tế. Nhớ hò, bê rốt tờ nâng việc bài khỉa.
rút tờ ôm lãng, nhóm ớt tờ tê. Sĩ bì, tài lúc thả tờ ôm lãng đai. Nhớ hồ, ca nâng nhóm ớt văn chlong tê. Ca nâng phèn ca rò bọ kế, kế áo tiếng ọc nìa, chlong lên chết đầy buồn. Tờ ôm lãng, bê nụ Việt Nam bánh, nhóm có ớt văn chlong tờ. Nhóm rút tờ kháng lệch, tờ khai sơn tiệt. Sĩ bì, ta lúc miên đăng thả hờ nơi ai nà tiếp bạch bọn ní. Nhớ hò, đại nhóm đăng, đại tướp tại đăng ní. Hờ nu, cứ phụ đích banh chào hỏi. Ngớ ổ, lúc miên ở với trong bàn thám, đại trong bàn phư ai phụ nhóm đăng tế. Nhớ hò, đại nhóm nị dây tiếng ọ, cứ nhóm nị dây cả bất. Nị dây ní, cứ nị dây, ốc bì khuôn hỏi. Nhưng nị dây ní, đòi nhóm khơi nâng phânêch, lưu nâng trò chịa. Nhưng nị dây chênh bì khó áo bế đồn, tay mà đòn, đòi nhóm thlọc bàn ruột, nơi khăn nông xo mà phê mùi nụ. Sĩ bì, bàn tốt bì lộc chạy chênh bì xo mà phê mùi, ta lộc miệng đai chụp ôn lộc tế. Nhớ hò, ca đại bài hỏi nhóm mình đại bàn chuốc tế ôn nhóm tế. Hai nhóm có mình đang thả ôn đọc nhóm nơi cần lại nả đại. Đó bê cho cha rõ tha vị bá nâng bộ khmai cỏ hóm. Bàn bộ nẹ nơi bài lân kê tổ lọc màu phúm hai lưu kê bạp nhóm. Bên chóp ca sắp châm lai xạ xấy nâng màu bì nâng sai sấp Pi nì tì rò xìa, ngay khai chân nằm đỏ đài. Dương sân khâm thá, Pê đại ông chùm nâm chùm rèo vi xà mánh, nông tổ la ca Campuchia trai ca lốt, xôm lốt chui xa ca bằng tòa tiền. Ai kia xa thọt chùm lò, nơi cầm nọt hát mùi chúc mắp, trai bàm bà cô lò ai xa xây nì. An ai xa đập hỏi, xa xây miền miên chùm tòa vầy tì, hỏi sốc chất cho hát lệ khả. Xạ xây, nhẹp hồ. Rồi, vì bản thân đập nơi cả làm chi xạ mạc ca, an nơi cầm đoạn hết, đầy bì ca sẽ đập châm lời xạ xây, đầy chung mùa, nhẹp hồ, tờ, âm nàng thạp hình nhà, miền ở vầy, cót cầm cầu, lờ khlâm xa, nơi châm lời xã xây rụng hiện đại được tí. Con lục thiến chấm phu sắc khay cam rồi bỏ xã xây nhảy phô đại lục làm chi an ở bờ mình ní làm nang xã pri nhà cùng miền để bỏ cắt sầm co rồi to và lại cho khang mới từ vì nhà làm nang ở đào mình đang rót vào ní ta miền tệ dự bỏ cắt thông qua lược làm xa này cũng nọt hay đại an đại làm chi ở bên miền đi đại tế nên nhiều hơn mấy thứ làm quen nữa dương chống miền mặt tệ dự bỏ về tế lục thiên cho hôm nay mấy thứ bị cà phê cái đấy ta lục mấy thứ bị miền mặt tệ dự bỏ cắt thông qua vậy đại tế lực làm sao này cầm nọt hết này cả đập chung lời xã xây đại thôi đây nè sự bằng kết này cài giờ lại xã cho các làm sự bằng kết đại an đại cả làm chi xã là ca mạnh mình đi xã xây chung một nhịp hố oui merci monsieur le président virus sommes en con au nom de la défense je souhaiterais en effet faire une observation mais de caractère peut-être un peu plus général. Quand la Chambre a décidé de ne pas faire venir un certain nombre de témoins, c'était une sage décision. Depuis cette décision, c'est-à-dire depuis le 23 juin 2009, c'est-à-dire depuis plus d'un mois,
pardon, depuis le 29 juin 2009, c'est-à-dire depuis plus d'un mois, nous avons entendu beaucoup de témoins devant cette chambre. La question qu'il faut donc se poser aujourd'hui, étant donné la somme d'informations que les témoins sont venus donner à cette barre, étant donné la reconnaissance des faits de la part de l'accusé, qu'est-ce que apporte de nouveau les témoins dont nous sommes en train de donner lecture de leur témoignage? Qu'est-ce que ça apporte de nouveau au débat? Et je voudrais respectueusement attirer l'attention de la Chambre sur l'article 85 de notre règlement qui dit ceci: après consultation des autres juges, le président peut exclure des débats tout ce qui tend à les prolonger inutilement sans contribuer à la manifestation de la vérité. On retrouve également la même chose à la règle 87, où il est indiqué que la Chambre peut déclarer inadmissible un élément de preuve s'il s'avère petit a dénué de pertinence ou ayant un caractère répétitif. Nous sommes donc dans la situation suivante. Un accusé qui reconnaît l'ensemble des faits qui lui sont reprochés. Des témoins qui sont venus à plusieurs reprises à cette barre confirmer ce que dit l'accusé. Il me semble, Monsieur le Président, Madame, Messieurs, que la procédure à ce stade des débats consisterait à demander au bureau des coprocureurs de bien vouloir spécifier à la Chambre quels sont les éléments pertinents et nouveaux qui figureraient dans les déclarations qui restent encore à lire. Il y a dans la reconnaissance des faits de l'accusé quelques points peu nombreux qu'il a contesté. Pourrions-nous espérer que les procureurs se concentrent dorénavant sur ces points-là? Et est-ce que les témoins dont ils souhaitent verser les déclarations au débat apporte des éléments pertinents sur les points que conteste l'accusé? J'ai eu l'occasion de dire que si on était dans une procédure de common law, avec un accusé qui reconnaît sa responsabilité, ce procès serait terminé. Mais l'ironie, c'est que si également on était dans un procès totalement de civil law, il serait aussi terminé. J'ai vraiment l'impression, Monsieur le Président, Madame, Messieurs,
que l'on se répète inutilement. Et je reformule ma demande, les coprocureurs peuvent-ils justifier des éléments pertinents qui nécessiteraient que l'on s'impose encore toutes ces lectures? Voilà quelles sont mes observations. Je vous remercie. Thank you, Your Honor, for this opportunity. I think my learned friend did not get the question from Mr. President when Your Honor, the President, requested his observations regarding this particular witness. If my learned friend were to object only for non-inclusion of this particular witness, then he should say so. This, Your Honours, is not an occasion for deciding whether a particular witness should be called live, as we call it, in this court or not. These matters were discussed in at least two trial management meetings. Now, the lists that Your Honours received were, of course, given by parties, but ultimately, the lists that Your Honour finally decided of the witnesses to be called in the court were Your Honours' lists. Your Honours, in your wisdom, decided to call X number of witnesses to this court, and your wisdom decided not to call certain witnesses. Your Honours also decided to not read the number of many witnesses in this court. So I think Your Honours have applied your minds, Your Honours have made a decision in respect of which witnesses to be called, the witnesses whose testimonies to be read in the court, and the prosecution and the parties' observations to be taken. This matter has taken place and it is finished. At this stage, so late in the proceedings, is not the appropriate time to once again go back and open the entire witness list that Your Honours so very assiduously prepared in consultation with the parties. Now, clearly, there shall be and will be, as it is the case in such big trials, and my learned friend is an experienced counsel in such trials, there may be repetition. After all, it's about one accused. It's about one security center. But there are, as Your Honours have very well seen, and public has seen, and parties have seen, every witness has brought in some new element to this trial. And parties, with Your Honours' directions, have tried to focus on those particular elements in that witness's testimony. So I'd most respectfully submit, my learned friend should clearly indicate whether he wants this witness's testimony to be admitted into evidence without calling this witness, and to Your Honours to not to permit the defence or indeed any other party to reopen the entire witness list, which, with the consultation of the parties, was very properly created by Your Honours. I would just conclude that this is not a time to debate whether these are civil law proceedings or common law proceedings. We are guided by the rules and statute of this court, and Your Honours, in application of those rules and statutes, have called these witnesses. So we should not get into these endless debates of whether it's a civil law proceeding or a common law proceeding. Ultimately, it's Your Honours' decision on the basis of rules of this court. I thank you. Alors, Monsieur le Président, pour aller de l'avant, comme suggère le bureau du coprocureur, la Défense demande l'application de l'article 85 du règlement intérieur. Et la Défense vous demande, Monsieur le Président, de vous concerter avec les autres juges et d'exclure des débats la déclaration qui vient d'être lue,
ainsi que toutes les déclarations suivantes qu'il était prévu de lire, car la défense estime que ces déclarations tendent à prolonger inutilement les débats sans contribuer à la manifestation de la vérité. Voilà très clairement quelle est la demande de la défense, en rappelant qu'au moment où la Chambre a pris sa décision, le 29 juin, elle n'avait pas encore entendu oralement tous les témoins qui ont comparu. Nous nous trouvons donc aujourd'hui dans une situation différente de celle du 29 juin, et la Chambre est aujourd'hui beaucoup plus informée que ce qu'elle l'était le 29 juin. Nous demandons l'exclusion de tous ces documents au visa de l'article 85 du règlement intérieur et également au visa de l'article 87, dans la mesure où ces documents sont dénués de pertinence ou Your Honours, I shall not respond to what my learned friend said, otherwise it will become endless. But just a suggestion for Your Honours' consideration. May I bring to your attention Rule 87.3, and that may address the time issue that my learned friend has raised. Rule 87.3 permits Your Honours to take into evidence any matter that has been either summarized or read into evidence. It may be possible, subject to Your Honour's leave, to request your graphiers just to read a summary of any statement and not read it in totality. That may take care of the requirements that it's been brought to the attention of the public, because it's after all a public trial, but it shall also ensure an expeditious conduct of this trial. But that's only a submission. I shall leave it to Your Honours. Thank you very much. Chiem Suor, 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 I would like to object the motion of the defense or application of the defense so far that witness statements are concerned where we objected the removal from the witness list. And the chamber announced in public, I would say, after one of the trial management meetings would be by the end of June, announced which witnesses we wanted to be heard in court and at least which witnesses we want to get out read out their statements, and I don't want to repeat them, or then I need 5 minutes to recollect witness names and their statements, but I refer to what the chamber, I remember Judge Cartwright, told the public concerning these witnesses. And I also emphasized which parts of the testimony are of relevance and are unique, and therefore these witnesses should be heard, or at least the statement should be read out. Thank you. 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 Oui, merci Monsieur le Président et merci à mon collègue du bureau du coprocureur pour sa proposition constructive, résumée, oui, pourquoi pas.
pour éviter effectivement un caractère répétitif. Est-ce qu'on peut inviter les procureurs à nous indiquer quel est l'élément pertinent dans les déclarations qui apporte quelque chose de nouveau au débat? Donc, un résumé, oui, et un résumé des éléments pertinents qui apportent quelque chose de nouveau au débat pour que l'on ne tombe pas sous le coup du caractère répétitif prévu aux articles 85 et 87. Voilà la proposition que je peux faire en suivant la proposition constructive du bureau du procureur. Merci, M. le Président. លោកប្រធានជាទីគោរពខ្ញុំពិតជាស្គាល់មិត្តញាតិហោហៅវ៉ាន់នេះកាលដែលនៅធ្វើការនៅសមភីមួយទាំងអស់គ្នាខ្ញុំតតទៀតនេះខ្ញុំសូមជូនអំពីអន្តចរិតរបស់មិត្តវ៉ាន់ហើយនិងមិត្តពេងបងប្អូនពីរនាក់មិនដូចគ្នាទេហើយសក្តិកម្មរបស់គាត់ អំពីបញ្ហាអ្នកទោសខ្ញុំមិនជឿទាំងអស់ក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែវាជាកញ្ចក់មួយសម្រាប់ជូនអង្គជំនុំជម្រះលោកមេត្តាពិចារណាលើទិដ្ឋភាពផ្សេងៗនិយាយអំពីជីវភាពអ្នកទោសនៅក្នុងស.21ខ្ញុំមានបញ្ហាតែប៉ុណ្ណេះដែលសូមបញ្ជាក់ជូនសូមគោរព មកលើនេះដល់ម៉ោងត្រូវសម្រាប់អង្គញ៉ែរះប្រកាសសម្រាប់20នាទីរហូតដល់ម៉ោង3យើងចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពរបស់យើងសូមជើញក្រុមចូល